Hello, Mising réngam appíngém kumrígsudung. Ngo Kayum Mili bí, Kayum Mili Official sopé. Odokké silo émpé dutaném video ko bonaipé émna médung. Odokké Arunachal market so ajjoko kapolai, aiyopé dekhaila maipé émna go ajjoko kapolai. Odokké aipé Arunachal sé síkírak domum émna dung, Itanagar sé, Arunachal Itanagar sé. Odokké jinna gídung, émpi tuppi ampurung gager gídung kato. Gayum nai, gayum man, comment bibirang appíngé. Odokké sé ngolu gísangko lambé dé, kabirak ji kato. Aipé jikorakku tolokké sopé, odokké sé ngolukké kotkoti lébidung ajjorak lambé sé, kalé posokan nak. Odokké gígísa dung ajjoko kosto ngam nak bonna. Gísapolai appíng kapo tasa. Ngo gísarung supak. Kato. Tolopé. Airupé upotakku tolopé. Gígísara aipé kosto rak tani yang alas sura. Émnakom kapian, gíparak bonna. Kato. Siro aipé domum émna dung síkíra. Jinna gídung juta, moja, tuppi suppi gagela. Émpi kira sini síkír sé. Rokai sura manem pidung. Odokké pharmacy gíter gídak ngo. Odokké arang ropé aiyopé market dém nolum lengkan namaipé. Émdaggom gíter gídodém ajjoko lengkanye appíngé kala durangka. Odokké gísatobong supak sopé gítu sopé. Odokké lambé moina dung. Sé lambé sé poka lambé mangai. Supak sé poka lambé bong, gari dung momang supak so. Ta. Aipé kaka. Gítu do gísato borok supak. Aipé kaka. Kato. Dukan har do gípí mara, market ké dopé. Ajjoko ro gípo paira. Ajjo ngolukké sokké gílen padakku. Bazar do. Odokké ngok video do sokko bong appíngé. Bye bye, tai tai. Léko ríksurangkupé. Kapé katoné appíngé lubirangku dé sa. Bye bye.